Governu tau fiar ba empreza internasionál atu halo investimentu iha rai-laran, maibé la iha progresu. Relasiona ho projetu Pelican Paradise ne'ebé durante ne'e governu tau esperansa ba empreza internasionál balu atu harii iha rai-laran, maibé tinan barak ona projetu ne'e la iha progresu. Prezidente Kámara Komérsiu no Indústria Munisípiu Dili, Helder Vieira hatete, projetu ne'e la'ós puru, maibé governu kontinua tau fiar ba empreza internasionál ne'e atu hala'o projetu ne'e, maibé tinan barak ona la iha mudansa. Tuir Prezidente CCI Munisípiu Dili ne'e, bainhira governu fó fiar ba emprezáriu timoroan sira atu tau forsa hamutuk, bele halo investimentu boot iha rai-laran. Ha'u hanoin emprezáriu internasionál ne'e ita fó sira durante tinan ida rua sira la halo investimentu, taka loke fila fali ba ema liur. Ema seluk ne'ebé mak hakarak atu halo investimentu. Timoroan na'in-haat, na'in-lima tau forsa hamutuk, Banku BNCT iha kotuk, ha'u hanoin bele halo hela. Ne'e bele halo hela investimentu sira hanesan ne'ebá ne'e, ha'u hanoin timoroan bele halo hela. Só ke ita fiar liu, ita-nia governu fiar liu ema sira ne'ebé mai husi liur katak dehan sei hanoin sira atu halo investimentu, mas avó Nana ko'alia dehan roker berdasi ne'e la'ós hatudu ba ita-nia membru governu sira ka ou ita-nia maluk sira rai-laran, lae. Nia intensaun ne'e mak ami dehan ne'e mak broker berdasi ne'e mak ema sira ne'ebé maka hodi kompañia boboot nia naran mai dehan hakarak halo investimentu, mas la iha. Sira mai hetan tiha rai, asina tiha kontratu dehan governu fó rai atu halo investimentu, i depois sira hodi fali kontratu ne'e ba buka tuir fali be emprezáriu seluk sira iha ne'ebá para atu mai halo investimentu. Mas ternyata ita haree to'o agora investimentu la la'o, paradu hanesan ne'e. Timoroan, uitoan ka barak, mas sira halo ona. Nune'e mós emprezáriu timoroan Fernando da Silva hatete, maske governu fó prioridade ona ba kompañia Pelican Paradise, no kompañia ne'e privatiza ona dalan públiku, maibé rezultadu la iha. Iha tinan ne'e tinan 18 ona, governu ida sai, ida mai, nafatin de'it. Maibé governu nafatin fó oportunidade ba sira. I rai ne'ebé maka governu oferese mós nafatin ba sira-nia naran. I agora daudaun sira taka tiha be dalan be Tibar nian ne'e, sira taka tiha ida estrada kraik ne'e. I privatiza tiha, maibé sira la halo buat ida. Sira halo tiha uma ki'ikoan ida iha leten ne'e, mas agora ha'u haree ne'e paradu hela. Ida-ne'e ita fó fila ba governu. Nia hanesan nu'udar imajen la di'ak ida ba ita-nia rai, tanba sira mai dehan sira iha kapitál boot, sira iha osan, sira investor, investor internasionál, entaun ita-nia governu fó prioridade. Governu ida ne'ebé mai ukun mós fó nafatin prioridade ba sira, fó oportunidade ba sira, mas até data ita hotu, ita akompaña hotu, la iha rezultadu ida ke signifikante. Relasiona ho projetu Pelican Paradise ne'ebé seidauk hatudu progresu signifikante, emprezáriu timoroan hatete ho atitude emprezáriu internasionál nian sai lisaun ba governu atu labele monu lalais ba emprezáriu internasionál sira-nia promesa. Atu fó hanoin fali katak iha tinan 2022, kompañia Pelican Paradise aprezenta projetu dezeñu sidade Dili istóriku iha Tasitolu ba Ministériu Turizmu, Komérsiu no Indústria, ba faze dahuluk sei hahú ho konstrusaun otél 75 no apartamentu, maibé projetu ne'e to'o agora seidauk realiza. Dilma Suzeti, GMN.